Олунньу сэттис күнүгэр Алгыс сынньалаҥ киинигэр Бүлүүтээҕи маҥнайгы нүөмэрдээх алын сүһүөх оскуола көҕүлээһининэн Сүрэхтэн сүрэххэ диэн аһымал концерт ыытылынна. Быйылгы үөрэх дьылыгар бу оскуола туспа алын сүһүөх буолан үлэлээбитэ 25 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. Бу бэлиэ түгэҥҥэ анаан оскуола коллектива 25 үтүө дьыаланы оҥорорго сорук туруоруммут. Бу ыытыллыбыт аһымал акцияҕа киирбит үп-харчы Лүкүчээн нэһилиэгин Егоровтар дьиэ кэргэттэрэ кырачаан биир саастаах оҕолоро Степа Егоров салгыы эмтэнэригэр ананна. Концерка оскуола учууталлара, үлэһиттэрэ, үөрэнээччилэрэ уонна төрөппүттэрэ олус сэргэх, интэриэһинэй нүөмэрдэри көрдөрдүлэр. Куорат олохтоохторо аһымал акцияттан туора турбаккалар бу күн кэлэннэр саала толору буолбутуттан тэрийээччилэр махтаналлара үгүс. Кэнсиэр кэмигэр Бүлүүчээнэ оҕо уһуйаанын, Бүлүү куоратын дьахталларын сэбиэтин, Түргэн такси, үһүс Б кылаас коллективтара кэлэн көмө харчылаах кэмбиэрдэри туттаран акцияҕа көхтөөх кыттыыны ыллылар. Дьэ бу курдук бастакы нүөмэрдээх алын сүһүөх оскуола бэйэтин 25 сыллаах үбүлүөйүгэр анаммыт 25 үтүө дьыалатын бастакы үлэтэ бэрт тэрээһиннээхтик ааста.